PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál halo investigasaun ba kazu Cailaco, no rezultadu investigasaun aprezenta ona ba Ministériu Públiku. Portavós Komandu PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, ba jornalista sira iha Komandu UPM Dili, tersa-feira ne'e, hafoin partisipa serimónia aniversáriu ezisténsia UPM ba dala 22. Nia informa, rezultadu investigasaun iha lokál krime ba kazu Cailaco ne'ebé rezulta joven mane ida mate, submete ona ba Ministériu Públiku ho númeru NUC 0149PNSIC no NUC 0150PNSIC, hodi halo prosesu kontinuasaun ba kazu refere. Husi númeru NUC rua ne'e, ida kona-ba kazu joven Ronaldinho Mota Ximenes mate ne'e, no ida seluk maka kona-ba perturbasaun orden públiku. Daudaun ne'e nia situasaun ne'e avansa. Oke, obrigadu. Bondia ba maluk sira hotu. Portavós Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak update informasaun balu relasaun ba kazu Cailaco nian. Atu hato'o ba públiku katak investigasaun halo ona, ekipa investigasaun retira ona husi parte ne'ebá fila fali mai Dili. Rezultadu investigasaun aprezenta ona ba Ministériu Públiku ho NUC rua. NUC ida kona-ba ema mate ninian, NUC ida seluk kona-ba disturbasaun ba orden públika ninian. Ne'ebé kazu rua ne'e ita aprezenta ba Ministériu Públiku, ita iha delegasaun kompeténsia tuirmai. Entaun hamutuk 12 mak ita identifika, husi 12 ne'e, iha investigasaun kle'an bele balu bele hanesan suspeitu, bele mós sai vítima ou testemuña. Husi estragus ne'ebé mak ita iha, primeiru, ita nota katak ema ida mate. Segundu, uma balu hetan estragus, i motór kareta balu mós hetan estragus. Bala isin ka ou ema sona? Ida-ne'e segredu justisa, labele fó sai ne'e, aban-bainrua sei aprezenta ba Ministériu Públiku, depois atu tama ba justisa, ba tribunál, mak ita bele akompaña. Situasaun jerál, depois de akontesimentu, orientasaun Sua Exelénsia Komandante Jerál, koloka kedas ekipa ida, ekipa UEP iha ne'ebá, reforsa mós husi komandu munisípiu, i agora situasaun iha ne'ebá la'o kontroladu. I depois, ho orientasaun Komandante Jerál nian, komandu munisípiu Bobonaro monta kedas ekipa negosiasaun ida, tuur hamutuk ho autoridade lokál sira, tuur hamutuk ho xefe juventude sira, oinsá ita rezolve problema iha ne'ebá. Ne'e automatikamente ba sira ne'ebé mak halo atuasaun, kontinua halo mós investigasaun, hodi identifika kazu ne'e hahú oinsá. No iha kazu ida-ne'e, iha suspeitu hamutuk na'in 12 maka identifika ona. No husi sira na'in 12 ne'e, balu sai suspeitu no balun fali sai testemuña. Enkuantu situasaun atuál iha postu Cailaco, daudaun ne'e la'o kontroladu, tanba Komandu PNTL destaka membru UEP iha fatin refere hodi halo seguransa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.